ya kalau lagi batuk pilek, andalanku pakein si Popo Essential Oil. Enak banget, daripada ke dokter dikasih obat kimia, mending yang alami kan kalau buat anak. Essential Oil alami dan yang by cough and flu ini ampuh banget. Kalau misalnya batuk pilek kan anak-anak suka lama ya. Jadi kalau pakai ini 2-3 hari juga biasanya langsung sembuh. Bisa dihirup langsung gitu atau diolesin. Nah, kalau diolesin campur coconut oil gini nih. Nih ke dadanya saya biasanya. Sama ke kaki, telapak kaki. Nih, tuh telapak kakinya dipakein. Baunya juga enak banget, terus ada yang buat immune booster, ada yang buat kalau taminya nggak enak, ada yang buat bulu nyenyak juga. Nah, selain itu bisa pakai diffuser juga. Jadi satu ruangan dapat efeknya.